Fundashon Lanta Papiamento ta anfitrion di un konferensia tokante papiamento ku ta bai tuma lugá otro siman, djabièrnè dia 26 i djasabra dia 27 di òktober. E konferensia aki ta un konferensia organisá pa Plataforma Union di Papiamento ku tin awor aki kuater miembro. Un dje miembro ta Fundashon Lanta Papiamento di Aruba, otro miembro ta Instituto Fundashon Instituto Alsa Papiamento di Kòrsou, tin tambe di Boneiru Fundashon Akademia Papiamento i di Hulanda Fundashon Splika. E kuater fundashonnan aki a forma un par di aña pasá Plataforma Union di Papiamento pa traha huntu riba e meta prinsipal di nos fundashonnan ku ta papiamento, promoshon i desaroyo di papiamento. E aña aki komo ku ta aña aña di papiamento, den kua nos ta selebrá 15 aña di ofisialisashon di papiamento, a disidí ku ta pone un konferensia en bes di un reunion anual, ta pone un konferensia grandi aki na Aruba. Anto nos aki nan sintá ta purba trèk i pusha e konferensia aki. E metanan di e konferensia ta entre otro pa duna mas tantu informashon posibel tokante tur kos ku tin di aber ku papiamentu. Entre otro, kon ta pará ku papiamentu den enseñansa, kon ta pará ku skol multilingual ku ta un eshu hopi importante awor aki, papiamentu den komunidat, e relashon entre e islanan Aruba, Kòrsou i Boneiru enkuanto papiamentu, digitalisashon ku ta un tópiko hopi importante ku lo por yuda nos masha hopi pa nos haña mas material etcetera di papiamentu. I tambe un dje tópikonan ku nos lo ke yega na dje tambe ta formashon di un union di idioma papiamentu ku lo bira un instituto ofisial ku ta tuma sierto desishonnan òf entamá sierto desaroyonan en relashoná ku papiamentu.